Matiang'i mbare kabo momo maite mwezi nante bingango ikaga iga bonchari ndwe ngora ya na pore ya mwaye itabire mbare ngaba ko musabera sese yire mutu bonchari yonsi yakwanire onoro munwo inoko bonchari ngo kwana nere simi matengara bonchari ya itabire ngoro kinga mako nainde bakebiri ya tabia soira matanga ime obono bwanje nyo manene Kenya ya amuire olo batu achire Kenya ngima ba amuire nga oyo mindo Fred Okengo Matiang'i ekararinge minister ya education na arogeti leadership ye gorosana ekararinge minister for ICT akaroke bora ibwe gorosana ekararinge minister for internal security akaroke bora ibwe gorosana ekarena renge parliament bune member parliament tu asabe tinere committee ya mo ya ICT na bongo tebinga kiongozi nkeri nyasara atoaba gusina bakenya buna Okengo Fred Matiang'i asitu ataje Kenya ngima mwisonde na America na eke kagetara ile Kenya na America na renge aba Kenya borok bounce ba itabire Fred ne sababu ya moyo kaba muitabire neye ekara ringe minister ya education agatebanga omwana wo motaka no bo motenengu iko bagwe kaine amate mwari abana babatenengu bakaiberu baye kumapema batangana akayasiri mara moja kwa mwosho moja oborimo sekene omanyetenga education is the only equal that we have anya tali amasomo kare na bana bamwe ababugate kangandwa chagaiga abachumba berenga bachire kai omojaji omuchumbe nara ate nyari bali okarule ngakere chinko bya sokurunyari bali oyo mintonte bingamba maigaye na ndonte bingange family ye omugaka chero ngori yaye nabata ke ruko bagaga naitu lakini mumbu akara segasi ebige yabetere dinkeiga lakini no are naitu asebirengerelio onte bingo ikase family ndwero ngori yaye ye chisiringi 10,010 kakingo matebi biamono sana kangana kwa na mange lakini abaji titere nema yagaga igambali kurugie munu oyoito lakini batebi aseke usia se samaringa Kenya yonsi ya itabire Okengo Matiang'i nere president na ambaye sana mo Kenya ngima oborimo sekene ekene kabisa biamono nyasaba sese ni moto ya domba ne bonye